hpe shakawn ai law. Dai ni, 2018 October praw 7 ya, shani a nawku daw jau ai lamang hpe anhte ya ahkying ten kaw na hpang wa na matu, anhte a myit masin ni hpe shajin sa wa saga. Dai ni gaw anhte mungkan a poi daw laban nhtoi rai nga ai law. Shawng nnan asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe hti na nngai. 113 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Nye kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying nsang hpe sha-a nga mu. Dai ni kata da ai Chyum laika hpe hti na ahkying ten rai na re, anhte mu ra yang, rau sha jawm hti ga. Ga Shagawp laika, daw kaba 14, daw kaji 27. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw, asak hka hkawk rai nga ai, dai a majaw, si ai mahkam hta na lawt lu na rai nga ai. Dai ni na mungga ga baw gaw, myit ga baw tsun sai hte maren, dai ni gaw World Communion Sunday re, mungkan a poi daw nhtoi rai nga ai. Poi daw nhtoi re majaw, mungkan shara shagu kaw e, mungdan shara shagu kaw e, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha re ngu na, yin la hkap la kamsham sai nna, hkalup hkang ngut sai ni yawng hte, poi daw galaw taw nga na ma ai. Ndai poi daw mungkan, poi daw nhtoi, World Communion Sunday kaw e, shang lawm lu ai chyeju Karai Kasang jaw ai ahkang re ngu na, anhte hkap la hku re. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu a shanat shat sha poi daw shang lawm lu gaw, kadai ni mai shang lawm a ta nga shaloi, laksan Karai Kasang lata la ni re. Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha re ngu na, myit masin kraw lawang mahkra hte yin la hkap la kamsham nna, hkalup hkam ngut sai ni yawng hte mai shang sha ai lam, ndai shara kaw na ndau hku re, dai ni mung anhte poi daw shang sha na re. Ndai shang sha gaw, asak hpe tsawra ai ni shang sha ai. Dai majaw, dai ni na ga baw gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hka hkawk rai nga ai. Rau jawm hpyi u ga. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hka hkawk rai nga ai. English hku loi mi ka shut da nga. The fear of the Lord is the spring of life, ngu ai. Spring re, the spirit de du mat wa. Rai timung, spring nga gaw hka hkawk yaw. A spring of life. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw asak hka hkawk re. Asak hpe n tsawra ai kadai nga ai. Asak hpe n hkungga ai ni kadai n nga ai. Asak hpe manu n shadan ai ni kadai n nga ai. Dai majaw, asak ngu ai gade manu dan ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni, ndai lam hpe chye na ai. Hpa majaw rai ta? Asak hka hkawk ngu ai Karai Kasang kaw na lu la ai asak hpe e chye manu shadan ai. Dai majaw, ndai hpe e dai ni anhte n-gun la ra hku re. Mungga kaw e dai ni na ga baw kaw yu dat ai shaloi, ahkyak ai hku rai na tsun tawn da gaw, reference ni hta e ka bang tawn da ai, ndai hpe ma anhte yu ga. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni nga ai hte maren, maga mi de n hkrit hkungga ni nga ai hku rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ni gaw asak hpe tsawra ai ni re ai hte maren, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ni gaw asak hpe n tsawra ai ni mung nga ai hku re. Dai majaw, tinang gaw gara kaw lawm taw nga ngu hpe anhte myit dum ra ai. Mungdan shara shagu, mungkan mungdan shara shagu kaw e chyam bra nga ai kamsham ai hpung masha ni anhte yawng gaw, mungga, Karai Kasang kaw na mungga lu la nna, dai mungga de asak hkrung ai rai jang, tinang a asak hpe bau maga taw nga hte bung ai. Tinang a asak galu mayu ai ni yawng hte re. Rai timung, asak gade galu mayu timung, katun sha rai na e, n nga mat ni mung nga ai. Dai ni sha mu ai, jahkring gaw mye. Ya ndai Japan ga kaw jahtam gaw, ngai shawng nnan e du ai shaloi, Japan ga kaw makoi mayang e sa yu ai. Kaja nan ndai atawng apa nan i, dai hte rai na e, htura wan na dai de la sa ai. Minit atawng apa nan bang dat ai. Minit 40 nga hte e, dai hpe bai hpaw dat ai gaw, hpa baw sha mu rai, n ra sha mu. Minit 40 nga jang, atawng apa mu mat ni? Mu mat sai. Gade lawan ai ngu, hkrai mau re. Masha a asak aprat jahkring sha rai ngu hpe dai hpe mu. Ndai asak aprat jahkring sha rai nga a hka ngu hpe chye lu na matu gaw, tatut mu jang she, aw, dai hku i ngu chye mat ai. Ngai hpe mau shangun ai langai mi dai man law ma hku rai, Japan hkyawng nan du shaloi, anhte hkungga de gaw hkum ndai shi a simang hpe gara hku rai na re ta, dai hte raw nan sam koi dat ai majaw, tagu kaw bang na sam koi dat ai majaw, galoi gara hku na yat tsam mat wa ngu hpe anhte myi htim mu i, n mu re majaw, n chye lai, gade na hkam ai mung n chye. Rai timung, ndai Japan kaw e gaw, wan dat ai hte sha makoi mayang rai jau, wan dat dat ai hte minit gade dau, 40 nga hte bai hpaw yu gaw, hpa rai sa, ahpraw re n ra shang nga ma sai. Masha asak hkrung lam lawan dik ai. Dai majaw, dai zawn re ai asak hkrung lam kadun ai hpe anhte kadai mung n ra ai. Yawng hte gaw asak galu mayu ai. Rai timung, tinang myit ai gaw asak galu mayu timung, asak kadun ai ni mung sumpung. Tinang asak galu taw nga ai rai timung, ni kri hkrum rai na, tsinyam tsindam hkrum taw ni mung sumpung. Ndai lam gaw, tinang nan lata la nna lu na zawn shadu timung n re, Karai Kasang shi a lata gaw re ngu anhte ndai hku chye na ra ai. Dai majaw gaw, dai ni gaw anhte, dai ni nang kaw e sa du ai hte mungga madat taw nga ai yawng hte gaw asak hpe tsawra ai ni re, dai hku chye na na ra. Karai Kasang a chyeju hkam la ai ni re ngu hkam la ra. Asak a npawt gaw Karai Kasang re majaw, Karai Kasang shi nan jaw ai hte, shi hpe tsawra jang shi jaw mayu ai asak i, galu galang re ai asak, Karai Kasang jaw ai. Dai majaw shi kaw na anhte la ra ai. Dai ni ndai kaw yu shaloi, World Communion Sunday nga jang, anhte Yesu hpe yin la, hkap la, kamsham ai ni, htani htana asak lu la sai ni, anhte gaw Yesu Hkristu a shana shat sha poi sha na re. Rai timung, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe n chyu n dawng ai ni maga mi de nga n rai, Karai Kasang hpe n kamsham ai gaw, n kamsham ai ni gaw, Karai Kasang hpe n chyu n dawng ai hte bung ai. Dai majaw ndai kaw yu ga, Ga Shagawp daw kaba 8 kaji 36 kaw rau sha jawm hti yu ga, ndai hku nga ai. Ngai hpe shut hpyit ai wa chyawm gaw, tinang a asak wenyi hpe shut kau nu ai. Ngai hpe n dawng ai ni yawng, si ai hpe tsawra nga ma ai. Yu, si ai hpe tsawra ni i nga rai? Nga ai, kadai rai? Karai Kasang hpe n dawng ai ni gaw si ai hpe tsawra re ta? Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw asak hpe tsawra ai re. Dai ni nang gaw mungga madat nga ni yawng hte gaw Karai Kasang hpe tsawra ai re majaw gaw, Karai Kasang kaw nna asak galu ai chyeju anhte hkam la lu sai ni re ngu ndai hku chye na la ra hku re. Dai majaw gaw, mungga kaw gaw, Karai Kasang gara hku tsun da ai ta nga yang, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw rau sha jawm hti ga, ndai hku nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagawng mahkra hte, tsawra nga u, nga re, tsawra nga u. Dai majaw, Karai Kasang hpe e tsawra na, Karai Kasang ra sharawng gaw nambat langai. Nambat lahkawng she, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u, ngu re. Ndai lahkawng, dai hku nga hpe e, anhte tatut hkrang shapraw ai shaloi, asak galu mayu jang, kadai ga madat ra rai? Karai Kasang a ga madat ra. Karai Kasang a ga madat ai ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ni chyu sha madat ai. Karai Kasang hpe n dawng n jawt ai ni gaw, Karai Kasang a ga hpe n kam madat ai gaw. Dai majaw, n kam madat ai gaw, hpa baw hpe tsawra ta nga, si ai hpe tsawra nga ma ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte n dawng n jawt kachyi pyi n mai re ai. Karai Kasang hpe tsawra ra. Karai Kasang hpe tsawra sai nga jang, shi kahte ai nsen hpe pyi gaw, anhte gaw, hpa wa ta aw, ngai i, naw tsun dan rit ngu dai hku le, dai hku rai ra. Dai hku rai, dai majaw gaw, Karai Kasang kaw na anhte ndai hku rai na, Karai Kasang hpe n du n dawng ai kaw anhte n mai lawm ai. Si ai hpe tsawra ai hta lawm mat je, sadi ra ai. Karai Kasang hpe tsawra jang, asak hpe tsawra re. Dai majaw, asak lam hta anhte lawm ai, ndai hpe anhte myit dum ra ai. Ga Shagawp laika daw ba 8 kaji 35 kaw matut nna yu ga. Ngai hpe mu tam ai wa gaw asak hpe mu la nna, Yehowa a chyeju hkam la nu ai. Dinghta mungkan ga kaw asak hkrung ai Karai Kasang hpe mu tam ai ni sumpum i rai. Ndai Japan mungdan kaw e, masha gade sha Karai Kasang hpe kamsham ma a ta? Yesu hpe hkap la kamsham ai ni hpe Hkristan ngu n rai i? Hkristan Japan mungdan kaw tsalam shadang gade nga ai? English hku nga yang less than 1%. Less than 1% nga gaw gade ta? Tsalam shadang 100 kaw na e, langai pyi n hpring ai, langai a npu sha re la. Dai majaw n kamsham ni i law, hpa baw hpe tsawra ai, si ai hpe tsawra ai la. Tinang nan gaw dai chye i? N chye, n chye na re ai. Ngai si hpe tsawra nga gaw n chye na re ai. Rai timung, mungga kaw gaw ndai hku tsun nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai ni, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu ngu na yin la hkap la kamsham ai ni yawng hte gaw, Madu Yesu Hkristu hpe mu tam la sai re majaw, htani htana asak hpe anhte i mu tam la, mu tam la sai. Ngai hpe mu tam ai wa gaw asak hpe mu la nna, ngai hpe mu tam ai gaw, asak hpe mu la sai. Asak hpe mu la sai ni gaw, Yehowa a shaman chyeju hkam la ni rai sai. Dai ni nang gaw mungga madat taw nga ni yawng hte gaw, Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju i hkam la, hkam la sai ni re. Laklai ai chyeju hkam la ni re, ngu nna anhte myit la ra. Hpa majaw rai ta? Yesu Hkristu hpe mu tam ai gaw, htani htana asak hpe mu tam ai. Yesu Hkristu hpe gara hku mu tam la na rai? Yesu Hkristu a wenyi hpe lu la ra ai. Yesu Hkristu wenyi hpe gara hku lu la ra na rai? Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu re, Karai Kasang a kasha re, lai wa sai shaning 2000 rap ten hta e, shinggyim masha yubak lu ai ni yawng hte a gawng malai hkungga tai nna, si hkam ya sai. Yesu si hkam ya shaloi Kawa Karai Kasang gaw, yubak lu shinggyim masha mahkra si sai ngu na, mu kau ya sai hte sawn kau ya sai re majaw, yubak lu ai shinggyim masha ni yubak kaw na lawt lu hkawhkang lu la sai. Shi hpe lu makoi kau ai, si du hpe dang ma kaw na bai hkrung rawt wa ai nna, htani htana asak hkrung lam hta rawt wa ai re majaw gaw, Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ni anhte htani htana asak lu la sai ni re. Sumsing lamu kawa hpang de lung mat wa sai. Karai Kasang a lam hkram ga kaw wa ning ngai nga majaw, Chyoi Pra Wenyi hpe shangun dat sai. Kamsham ai ni gaw Chyoi Pra Wenyi ngu ai, Yesu Hkristu a Wenyi hpe du shangun ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu re ngu na yin la hkap la kamsham sai ni gaw, Madu Yesu Hkristu hta makam lu la sai ni re. Dai makam lu la sai ni gaw, dai makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la hkrum manit dai ga. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang kaw na chyeju kumhpaw kumhpa sha re. Kadai mung n mai rai dum ai da. Dai rai majaw gaw, htani htana asak ngu ai Yesu Hkristu a wenyi lu la sai ni gaw, Madu Yesu hpe lu la ni re. Hpa majaw ndai galu tsun ai rai. Yawhan daw kaba 11 kaji 25 gaw, ngai gaw hkrung rawt ai wa re, asak mung re, ngai hpe kamsham ai ni nlang hte gaw si timung, bai hkrung rawt na re ngu na tsun da n rai. Dai majaw si timung, hkrung rawt na, hkrung ai shaloi htani htana asak hkrung na re, ndai hpe myit mada ni re majaw gaw, anhte gaw Yehowa Karai Kasang a shaman chyeju hkam la ni rai sai, ngu na ndai hku chye na ra. Ndai zawn re kamsham ai ni gaw, Yesu Hkristu a shana shat sha poi daw hpe, yawm dik shata mi hta gade lang rai, lana kalang mi, hpa baw sha ra rai, poi daw sha ra. Poi daw ngu gaw Yesu Hkristu a hpa baw rai, shana shat sha poi. Kadai matsun da rai, Yesu Hkristu shi nan, shi bai du wa ai du hkra, ndai galaw muk n nga ai, dai hpe anhte myit dum ra ai. Kalang nga anhte kamsham ai ni rai sai ngu na rai timung, poi daw mung n sha, nawku jawng de mung n sa, hpa kamsham ai hte n kamsham mung, Shai lam n nga, n kamsham ai ni mahtang she grau myit su taw, kamsham ai ni mahtang she grau angawk taw rai mung, i nga ai rai. Karai Kasang a ningmu gumhpraw gummu na rai. Ndai hpe anhte myit dum ra ai, dai majaw gaw, anhte gaw laklai ai amyu, Karai Kasang nan lata la ai amyu, chyeju hkam la sai amyu re ngu hpe myit dum nna, tinang hkum hpe tinang shagrau sha-a shatsaw ra ai. Ndai tinang na status hpe i shatsaw hku rai nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara na tatut hkan sa ai shaloi, tinang a status hpe shi hkrai shatsaw la sai ngu hpe kabyin myit dum ai. Kadai shatsaw ya na rai, Karai Kasang shi shatsaw ya sai, dai gaw re. Kai, dai majaw masha gaw ndai hku myit dai ya. Ngai masha ngu ai gaw, shinggyim masha gaw tinang myit ai hku hkawm taw nga ai. Dai kaw e marai ngai ngai sa tsun na hkan ai mung nga ai. Rai timung, malawng maga gaw ndai lam gaw hkam yang mai na i, n mai na i ngu na, tinang myit hte bawnu hte myit yu na, kaja dik rai na rung na hkan ai. Shaloi hkan ai shaloi, Karai Kasang a mungga kaw npawt madung n shatai jang, shut mat chye ai. Gara hku shut mat chye ta nga, Ga Shagawp 14 kaji 12 kaw rau sha hti u ga, ndai hku nga ai. Masha myit ai hte maren, tinang lam malang nga timung, de a jahtum gaw si ai kaw byawn rai nga ai. Masha myit mang gaw jaw nga sai law, ngai hkawm gaw hpe jaw sai ngu na myit taw da. Rai timung, jahtum gaw gara kaw wa jaw rai, si ai hte wa jahtum ai, dai zawn re, re. Dai majaw, si ai hte n hkrum na kadai nga rai timung, si ai kaw na bai lawt na lam gaw kadai sha jaw lu rai. Anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang mawai la ai kadai rai, Yesu Hkristu a marang e sha anhte ndai hkye hkrang la chyeju lu la re. Dai majaw, dai ni nang gaw, laban Madu Yesu hkrung rawt wa nhtoi hta e, anhte kamsham ai hpung masha ni bungli grai pu ba na re, grai rai na lit li na ma ai. Laban bat mi tup magam bungli shachyen ja ai majaw grai pu ba ai rai timung, nta gaw n yup pyaw taw nga ai sha, hpang jaw nu yup pyaw rai, chyoi pra wenyi su rawt taw nga rai jang, yup timung pyaw i, n pyaw, Karai Kasang a mungga madat mara na matu nanhte yak yak hkak hkak rai na sa wa ai re majaw, ndai hpe Karai Kasang mu ya taw ai, Karai Kasang sawn ya ai re, Karai Kasang chye ya ai, ndai hpe anhte hkrak sha, anhte n-gun jawm la ga. Ya anhte ndai zawn rai nna, Yesu Hkristu shana shat sha poi taw sha na matu, mungga madat na matu sa wa nna, Karai Kasang mungga madat taw nga rai tim pyi, makau grup yin de mungkan masha ni gaw, anhte nang gaw poi taw sha jang, shinggan de poi taw i sha, i sha ma rai, sha ma ai, hpa baw poi taw rai, chye lu ra ai, chye sha ra ai nga na poi taw i galaw, galaw ai. Ndai zawn re galaw ni nga ai. Anhte nawku hpung kata gaw dai baw n nga ai. Rai timung, mungkan masha ni dai baw grai law ai. Dai hpang n mai hkan ai hpe tsun ga. Grai ya ndai jahtum kaw e ngai ndai tsun na hpungdim na re. Daniela laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na hti mat wa ai shaloi, hpa baw mu lu a ta nga yang, ndai lam hpe mu lu ai. Daw kaba 5, hpa baw poi galaw ta nga, tsa poi galaw ai lam hpe tsun ai. Nebuhkadneza ngu gaw Babilon hkawhkam re, Israela mungdan kaw na e, Yerusalem mare kaba, mare daju rai nga Yerusalem mare kaw, nawku Htingnu kaba Shawlumon hkawhkam gaw gap tawn da ai nawku Htingnu kaba nga ai. Dai nawku Htingnu kaba kaw e, ja arung arai ni mana maka hpu rai ngai tawn da ai. Ya dai ni anhte poi taw sha na re. Dai shaloi lu na gawm ni, poi taw gawm nga ni, dai shaloi ja hte rai na galaw tawn da. Dai ni mahkra Yerusalem mare kaw na Nebuhkadneza hkawhkam gaw, dai hpe e zing nna e yawng la mat wa ai. Shi a mungdan kaw wa tawn da ai. Nebuhkadneza dai hku galaw a marang hta shi grai awng dang ai i ngu yang n rai, jahtum ai gaw, dusat zawn rai na, zingdu sha na si mat ai n rai i? Labau kaw mu n rai. Dai hpe atsawm sha chye mayu jang, Daniela laika kachyi sha re, dai hpe e hti dat jang, atsawm sha chye na. Dai hpang e Daniela laika kaw rawng ai Nebuhkadneza hkawhkam dai hku rai na e, Tsingdu sha rai na e si mat ai hpang e, shi a kasha rai nga, Belshaza ngu ai, Belshaza ngu na Jinghpaw tsun ai. Dai wa hkawhkam bai lung ai. Hkawhkam lung ai hte gaw shi gara hku di saga tang ai, "E, pyaw ga lu, pyaw ga lu," nga na i, shi a wunji wungang ni yawng hte hpe e shaga la, rai na hpa gaw da, shi a madu jan, nungdung nung ni ma, rai na e, hpa gaw da, lashi num ni hpe mung shaga la, rai na she, anhte gaw, ne, royal feast ngu tsun ai, mana maka hkawhkam du sha poi kaba galaw nga ta. Dai shaloi shi a mying jaw dat u gaw, gara hku jaw dat ta nga yang, e, hkawhkam na amying nan rai sai da. Yerusalem nawku Htingnu kaw na kawa la wa ai, hpa gaw da myit tsun ai. Ja gawm ni, gumhpraw gawm ni hpe shapraw mu, dai kaw e, tsa bang lu na hpa gaw ga, kampai galaw ga, myin, Japan kaw nga majaw kampai nga ra nga i, kampai galaw ga, ngu na she, dai hku rai na, jawm pyaw ga, ngu na, pyaw sha taw nga, lu ga lu, sha ga lu, ngu na, ahkying pyaw taw nga, ten daw daw hta she, mauhpa lama mi pru ai. Ndai zawn re, wut shakum kaw na le, Ingade nga tsun ai i, Ingade shakum ndai kaw na she, lata she prup, nga na dawng pru wa na hpaw da. Ndai kaw ya ndai PowerPoint ka hte maren i, tup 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 ngu na ka mat wa na she, laika ka pru wa da. Chyum laika gaw hkrak rung hpe tsun nga yaw. Ka pru wa jang, hkawhkam a gaw i mu, mu sai re majaw gaw hkrit kajawng mat ai ngu gaw, shi i lahput pyi gaw i shada da ahkawk hkat hkra rai na gari mat ai da. Chyum laika gaw dai hku rawng ai. Hka, ndai hpa baw wa rai u sa nga i, hkrit kajawng mat jang e jahtum ai gara hku di sa nga she shi gaw, mandan lakle chye sara ni, myihtoi ni hpang mahkra hpe e shi chye machye mahkra, dai ni hpe e shaga la nna she, hkre hkre ndai hpa baw nga rai, lachyum tsun dan yu mi, ndai laika ka da nga le nga, laika ka da nga le ngu nna e, shi i hti shangun rai jang, Babilon mungdan kaw nga taw nga mare langai mi mung dai hpe n chye htai. Kadai n chye htai, jahtum gara de du wa ta nga she, e, Karai Kasang hpaji laksan jaw da Daniela, i rai, shi Babilon kaw ai mayam mayam taw nai, shi kaw e du wa rai shaloi gaw htai lu na, hkawhkam wa gaw tsun, ndai chye htai wa hpe gaw, mungdan chyen mi ram ting i tsun ga gaw, nambat lahkawng na hkawhkam ram ting jaw na re. Dai majaw, bu hpun palawng hkyeng mang ai ni i, hkawhkam bu hpun palawng ni jaw na re, ngu nna tsun yang, Daniela gaw, e, hkawhkam wa e, dai ni mahkra gaw ngai n la na nngai. Rai timung, nang tsun dan mayu, shangun mayu ai i, ndai lachyum chyawm gaw ngai tsun dan na re, ngu nna e tsun ai da. Ngai tsun dan na re da. Dai shaloi gaw, hpa baw rai ta nga yang, ndai kaw e, mi na ga baw kaw i, manga kaw, sorry. Daw kaba 5, kaji 25 kaw na hti yu wa na yaw. Ka shakap da ai ga chyawm gaw, Mena, Mena, Tekela, Upharsin nga ai. Hpa baw lau, Mena, Mena, Tekela, Upharsin, ndai hku ngu re na. Dai lachyum hpe gara hku bai htai na ta nga shaloi, dai gaw de a ga lachyum rai nga ai. Mena ngu ai gaw, na a mungdan hpe Karai Kasang hti yu yang, jahtum kau nu ai. Na a mungdan hpe Karai Kasang hpa baw da, jahtum kau nu ai. Na a mungdan htum sana re ngu hpe tsun ai. Nambat lahkawng, Htakela, Htekela ngu ai gaw, nang hpe joi hta shen yu yang, nang yawm myit dai. Ya nanhte hkum wit hkrat mayu shaloi ya prat na lu gaw, gara hku galaw rai. Sha numsha na wit gaw hpa baw ra, sa shen ai nai, jahpawt jahku shen, loi mi yawng mat jang loi kabu, jat wa jang, gawp ai sha. Ngai ngu byin ai. Shen yu yang, shi hpe shen yu yang, ndai Belshaza ngu ai hkawhkam wa hpe shen yu yang, nang yawng mat nu ai, tsun mayu gaw, nang arawng sadang hpa n nga sai, ngu ga re. Yu. Dai rai na, masum hta gaw, Peres ngu, Peres ngu gaw, na a mungdan hpe garan kau nna Medi hte Hparsi masha ni hpe ap kau nu ai, nga ai. Lachyum kaja e. Na a mungdan hpe ngu, Babilon hkawhkam i, Babylonia Empire ngu, ndai empire hpe rawm la kau nna, Babilon ngu gaw, dai ni na ga gaw, Iraq hkawhkam rai nga ai. Iraq hkawhkam hpe, Persia hkawhkam ngu gaw, Iran hkawhkam. Iran hkawhkam ai she dang kau nna, Iran hkawhkam na mying gaw, Dari nga zawn, Darius ngu ai English gaw. Dari hkawhkam ai she sa dang kau nna, dai shana dang nan dai gara hku la, htaw lata hte laika ka shapraw ai, lata kaman pru wa nna, ga ndai hku rai na laika ka ai shaloi, dai shana jang nan, Persia hkawhkam Darius gaw, Dari gaw du nna e, Babilon mungdan hpe zing kau sai. Dai shana jang nan, ga n htum shi yang, Belshaza ngu ai Babilon hkawhkam hpe du gadoi sat kau sai. I teng ai rai. Shi hpa baw galaw shut ai rai. Myit labau tsun sai la. Hpa baw galaw shut na rai. Lu ga law, sha ga law, pyaw ga law, ngu nna e, pyaw lung pyaw lang rai gaw, hpa baw rai wa rai. Masha ni poi taw sha rai gawm, Karai Kasang a man kaw e mana maka manu shadan ai la nna, ja gawng hpe la nna, hpa baw lu ai rai. Gumlau nat a i lusha tsa poi woi galaw ra na galaw shaw Karai Kasang pyaw ai i? N pyaw ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang, dai aten ladaw hta e Daniela ngu ai, Daniela kamsham ai Karai Kasang gaw i hkrung ai rai, hkrung taw ai. Shaloi Belshaza ngu ai Babilon hkawhkam wa, angawk ai galaw sai, angawk ai magam bungli galaw sai ngu Karai Kasang i mu, mu taw ai. Mu taw shaloi Karai Kasang gaw, masha a lata hpe sha mung i chye shangun dat ai rai. Hkum n lawm timung, lata sha nang chyu sha sa, sa kam dun nga i chye galaw, galaw ai. Moi galaw sha n-ga, ndai 2967 ning kaw ma, Israel mungdan kaw i, 73 ning kaw re, dai gaw hpa baw rai, Yom Kippur War ngu, Yom Kippur majan i byin ai shaloi kalang byin yu sai la ga. Moi sha lata pru wa na hpa baw rai ta? E, laika sa ka madun ai nga. Dai Yom Kippur War ngu majan, dai hpe nanhte, dai hpe website hkan ni ga dip yu na yu yu gaw, hpa baw pru ta, dai gaw. Ya na Golan Heights ngu ai i, Golan bum le, dai gaw Syria kaw na zingtawn da dai hpe she, ndai kru ya majan kaw na zingtawn da hpe, Syria ni gaw dai hpe bai la mayu, ndai Arab mungkan ni na n-gun jawm la nna, tengka pyi gaw, mun 2200 hte rai na, dai hpe htim ai. Htim yang, htawra Golan Heights gaw kachyi sha nga mat sai la, Israel ni na. Dai shaloi gaw, shanhte na tengka gaw kachyi sha law mat sai, sanit sha nga mat sai la dai. Yawng pyi lu zing na hku rai sai. Shanhte na tengka gade, hkying gade i yawng gap, Israel ni gap shamyit kau rai timung, htawra gaw mun jan rai, mun 2200 nga jang gaw, mana maka rai jang, naw ngam taw, zing na hku lung mat wa rai gaw, Golan Heights ngu a, dai bum lagaw gaw le, bum lagaw gaw, dai tengka ni mana maka tan si na she i, wa du taw nga shaloi she, mauhpa lamik kumla byin wa gaw, kalang ta ndai gaw, yawng hte dai tengka kaw na le, tengka langai mi gaw marai mali li gaw dai gaw, shi na htung, mawdaw kawt ai langai mi, ndai e, rai nna she gap ai langai mi, machyu bang ai langai mi, ga shaga hkat ai langai mi, ndai hku lawm ai gaw, Israel wa anhte du shaloi hku shing ya. Dai shaloi she, shung hte daram tengka kaw na yawng pru na she, yawng lata sharawt na she, lata sharawt nga hpa rai, asum jaw kau ai, asum jaw kau ai. Shaloi e, Israel hpyen la ni gaw, shanhte lata sharawt sai nga jang gaw, yawng gyit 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 gyit, yawng gyit na, yawng dun ma, rai na ya, mau hku rai nga ai. Israel gaw lai nai gaw, tengka gade sha nga masai rai, 700 sha, 700 sha nga masai ga. Dai shaloi n lu zing ai. Taw nanhte hpa majaw lata sharawt ma, pyi lu zing ngut sanna rai yang gaw. Dai shaloi dai kaw na commanding officer wa, Syria kaw na commanding officer wa, dai wa gaw gara hku tsun na ta, interview galaw ai. Dai shaloi gara hku tsun ai. E, nanhte nye shara kaw nga yu yang chye na re. Gara hku chye na rai. Anhte maga de ndai myi tsun Golan Heights ngu ai bum nga maga de bum yan de, yawng dai de mada dat ai shaloi she nang, palawng hpraw hput ni, yawng lamu ntsa kaw na bum hte hpring rai taw, dai kaw she, dai hpe mu na she, dai kaw na lata langai mi i, pru wa na she, "Stop! Stop!" ngu da, stop nga hpa rai, hpa ga rai. Stop ga, Jinghpaw ni, Jinghpaw ga gara hku nga na. Hkring u, hkring u nga i, hkring u nga. Taw lamu de na lata nan pru wa na e, myi tsun ai nang wa laika ga nga i. Dai shaloi lata pru wa na she, hkring, hkungdung wa ngu hku tsun ai. N mau i, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw dai Israel ni kam ai Karai Kasang hte langai sha re lu, lata i chye madun, chye madun ai. Dai lata, dai hku madun jang gaw, anhte gaw yawng gara hku n mai gasat ai ga, dai majaw pru na e, lata sharawt mat ai re, tsun dan ai. Ga, dai ni na kamsham ai, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte yup ra kaw yup taw nga ai hpe i mu ai, mu ai. Nawku jawng n kam sa nga ngu hpe ma Karai Kasang i chye, chye ai. Satan wa gunglau hpe kai hkan nang taw nga nga hpe ma Karai Kasang i chye, chye ai. Ndai wa si hpe tsawra nga nga mung Karai Kasang i chye, i chye, chye ai. Rai timung, anhte dai kaw matut na hkan na i? Dai majaw Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw Karai Kasang kaw i sa? Tsawra ai wa gaw sum tinang na sumtsaw hpang de e i kam sa ba? Hkum sa nga timung i sa? Sa, sa ne i? Tinang n tsawra wa hpe gaw, sa re taw nga gade shaga tim sa i? N sa ai. Dai majaw Karai Kasang hpe gade tsawra ai ngu ai gaw, tinang a myit salawat kaw hkan nna madun taw nga, kadai chye ai? Karai Kasang chye ai. Dai majaw gaw, n dum shami Karai Kasang hpe e ngai n tsawra a hka ngu gaw, nawku jawng mung n kam sa, hpung masha ni hte mung n kam kanawn, Chyum laika mung n kam hpyi, akyu mung n kam hpyi jang gaw, ngai hpa baw hpe tsawra taw nga sai rai? Gumlau nat hpe tsawra sai rai majaw, Karai Kasang hpe n dawng taw nga rai sa hka ngu hpe dum ra ai. Dai majaw gaw, dai hku n rai u ga, dai ni na mungga gaw, ndai World Communion Sunday kaw e, mungga amyu myu tsun na re, rai timung, Karai Kasang ngai hpe hpaw madun ai gaw, ndai hku rai nga ai. Dai ni nang gaw e, Madu Yesu Hkristu shana shat poi daw sha, shana shat sha ai poi daw hpe anhte jawm hkam la na re. Ndai mungga, Karai Kasang a mungga nga hte maren, anhte ndai poi daw hkam la ni yawng hte gaw chyeju hpring tsun ni re. Asak hpe tsawra ai ni rai sai. Karai Kasang nan lata la amyu rai sai. Mana maka Karai Kasang a man gaw manu shadan hkam ai ni re ngu hpe myit dum ga. Nawku jawng de n du du ai ni, mungga madat taw nga ni ngai nga na, yawng hte ndai mungga de dum hprang nna, tinang hte myit jahtum ai, tinang a madu nawku hpung kaw e du sa nna, Karai Kasang hpe nawku ga, daw jau ga, laban, shata mi hta yawm dik, poi daw galang ni i, Yesu Hkristu shana shat sha poi hpe n hprai ai sha sha na hku di ga, hkalup hkam ngut sai re majaw gaw, Ya gaw n ra sai n rai, hkalup hkang ngut sai re majaw, Karai Kasang hte anhte gaw hpa baw galaw tawn da rai, sakse galaw tawn da sai, treaty galaw tawn da sai hpe myit dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, poi daw de e n hprai sha shang ga, machyi makaw hkrum ai ni lama nga dam yang mung, shana ga, tsi rung rawng taw nga ni nga yang mung, shana ga, shaloi e hpung up ni, hpung wa gaw hkan du nna e, poi daw jaw na re, hpung up hpung tau ni nga ai, hpe shana nna, n hprai sha na na Karai Kasang hpe kabu shangun ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau ga, ngu nna e, ndai hte, dai ni na mungga ga baw hpe rau jawm tsun rai nna e, mungga madat hkam la nna hpung ting na re. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hta kawp rai nga ai. Kalang bai tsun ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hta kawp rai nga ai. Mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hkring tsup nga u ga law.